Pamiarsa, Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Buleleng nureksain wénten langkungan 50.000 diri krama Buleleng wajib KTP sané durung nglaksanayang perekaman. Wilangan inucap akéhan rauh saking para yowanane sané pinaka pemilih pemula. Disdukcapil taler nglaksanayang sistem jemput bola antuk digelisang pamargi perekaman puniki. Kepala Dinas Dukcapil Buleleng Made Juartawan maosang saking wilangan langkungan 8.000 diri krama wajib KTP pemula, kauningin wau langkungan 2.000 diri sané nglaksanayang perekaman kantos tanggal 24 Agustus warsa 2023. Dadosnyané wénten malih langkungan 5.000 diri krama sané durung nglaksanayang perekaman data iKTP. Anutin data sané wénten, pemilih pemula sané durung nglaksanayang perekaman iKTP pinih akéh wénten ring Kecamatan Buleleng antuk langkungan 9.000 diri. Raris wénten ring Kecamatan Seririt 700-an diri, Kecamatan Sukasada wénten langkungan 700-an diri, Kecamatan Banjar 300-an diri, miwah ring Kecamatan Kubutambahan 500-an diri. Kahanan inucap ngawinang Disdukcapil Buleleng nglaksanayang perekaman iKTP ring sekolah-sekolah malarapan program Dukcapil Goes to School. Nglintangin program inucap, Dukcapil ngaptiang sida nyokong pamargi perekaman data iKTP pamekas majeng pemilih pemula digelisang nyanggra pemilu warsa 2024. Ayahan jemput bola, perekaman data sayan rajeg kamargiang antuk sinarengan. Tios kawéntenan program Goes to School, Dinas Dukcapil taler nyiagayang ayahan ring suang-suang kecamatan. Komang Yuda, Bali Post, nguningayang.